Цыдып Жамбаловай 90 наһанай ойдо зорюулжа, өөрынь зохёоһон «Медфельдшер Раисада» гэжэ шүлэг уншахамни. Өөрынгөө басагандал һанадаг болонхойл, өөрэгүй, ородшье һаань нютагайхим, ондо ондоошье байг ёһо заншалнай, одоо юун хамааб, зорилгомнай нэгэл. Аюулта үбшэнһөө хайрата эсэгыем абархые хүсөөш, үргэһэ нойроо гамнаагүйш. Сохилхоо болин хүйтэрэнтэһэн һүдэһыень сошордуу баряад, гиндэн барайгааш. Абяа шэмээгүй һэеы гэрэйнгээ хойморто амилха сүлөөгүй, тамир тэнхээгүй зогсонобди бүлэнэрынь зосоогоо ойлгожо, зорюута дуһалшье нюдэнһөө дуһаангүй. Гансал ши, Раиса, эжэлүүдгүй, хайрланагүйт үри хүүгэдынь гэһэн шүү. Нюурнуудыемнай гомдонгёор ажаглаад, нюунгүй бахардан хайлан бархираа һэнш. Ойрон аргагүй байгаал уйлахань. Ойлго, Раиса, манай ёһо заншал, уй гашуудалда уйлан бархираагүй хүн урдань хатуу зосоохитой гэлсүүлээ. Хүгшэн эхые гажараахын хүндүүлхээл, хүлисэ баатайб ёһо гуримынь, огтошье мүнөө хэбэрээ мэдүүлэнгүй, ори гансааран уйдан һүүлдэ шаналуужам.